Y así es como llueve aquí en la Florida, con un montón de sol y llueve y llueve. Ya, esto es la Florida. El sol está todo su esplendor en el cielo y la lluvia cae y cae. Quiero enfocar más allá, pero no quiero mojar mi cámara. Y allá está el sol. En el cielo está el solecito, a todo lo que da. Yes. And this is Florida. Very sunny and rainy and rainy. And over here, oh my god, they are the crazy kitty cats. Some wild kitty cats. They're just friendly when you give them food. You don't give them food, they are your worst enemies. Right, kitty cat?